Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphula, siphethe umcimbi ke kaKermit Erasmus ke lapha. Iindaba ke zithe awunondaba xa bebechwechwe babuye bethe tsuphi into zokubana ke iMamelodi Sundowns iyafuna ke ukumkhulula ke uErasmus, kodwa ke inemigomo okanye ke inemibandela ke eyibekayo, izibhambathiso ke phezu kokumkhulula kwayo, into yokubana ke akanokwazi ke uyokudlalela ke iKaizer Chiefs, engenokwazi ke uyodlalela ke Orlando Pirates, kodwa kubuya kwenye ke team ke apha eMzantsi Afrika bangamkhulula. Kodwa ke injongo zakhe uba kufuna udlala iKaizer Chiefs, bathi ke angeze bamkhulule. Uba kufuna udlala iOrlando Pirates, bathi ke angeze bamkhulule. Kodwa ke ubuya kwezinye iitim, umzekelo phaa Cape Town City, bathi ke bangamkhulula kakuhle kakhulu xa ebheka phaa eKapa, phaa Cape Town City. Ke ngamazwi ke lawo ke ephuma phaa ngaphakathi ke kwiMamelodi Sundowns. Loo nto ke, baphulaphula, kucacisa ca into yokubana ke iMamelodi Sundowns ayinabudlelwane phaa neqela leKaizer Chiefs, okanye ke iphulo ke izikhulu zeSundowns ezikhulu ukudestroya ke iKaizer Chiefs aziyenzi le nto, ziyenzela ngobana ke ziyenzela ngoba zinenjongo bona kwale nto yokubana ke zisayine kwamdlalo okhoyo apha eSouth Africa. Loo nto iyakuxela into yokubana ke badestroya ke okanye iphulo labo kukudestroya ke iKaizer Chiefs, kuba kaloku bayayazi into yokubana iKaizer Chiefs yeyona team ke ibidume ngokweni inempumelelo ezininzi ke apha eMzantsi Afrika, yeyona team kuthiwa ke ineekhaphu ezininzi apha eMzantsi Afrika. Mhlawumbi ke iphulo abakulo kukuyidestroya, kodwa ke ngokomlomo ke okanye nangentetho ibikathethwa phaa ke nguTrompisi, ewe, ngeze ke babe bafika kwezo mpumelelo ke zeKaizer Chiefs, uba nako ke bebeka ke imibandela besithi ke uErasmus ke uyafuna uphuma phaa kwi-Sundowns, kodwa ke ubuzawujonga uzawubheka phaa kwi-Kaizer Chiefs okanye ke kwi-Orlando Pirates, bona ke beyi-Sundowns ngeke bavume. Kodwa kubuzobheka phaa kwi-Cape Town City okanye kwezinye iitim ke, bathi ngenene nangenyaniso ke bayamkhulula umfana omdala. Iyakuxelela ke loo nto kubana ke iChiefs nePirates ke angeze zimfumane ke uKermit Erasmus, noba ke zingawazivuka, noba ke zingathini. Ikhona le nto ke iSundowns ke yayisa okanye ke ingayithandiyo malunga neKaizer Chiefs kunye ke no-Orlando Pirates, ingakumbi kapha ke kwiKaizer Chiefs, baphulaphula, ngoba ke uzawuthi wathi ukujonga Amakhosi noba athe afuna iplayer, iSundowns bingakayiboni loo player, isova nje beKaizer Chiefs ke isemveni kuloo player, iyagquma kuqala iSundowns. Futhi loo nto ayenziwa yiKaizer Chiefs, yenziwa yile team ke iKaizer Chiefs isebenzisana nayo. Umzekelo, iKaizer Chiefs isebenzisana phaa neqela leCape Town City ke, ifuna phaa uThabo Nodada, kodwa iCape Town City yaxela iMamelodi Sundowns ukubana ke uThabo Nodada ngathi ke ufuna ujoyina iKaizer Chiefs. Yaphinda ke iKaizer Chiefs yafuna ke lo mfana ke lo Terence Mashego, Cape Town City ke ixela iMamelodi Sundowns ukubana ke iKaizer Chiefs emveni kwalo mfana, yagquma kuqala ke Sundowns ke yovala amabala ingazi umsebenzisa ke uTerence Mashego. Ndiyabona ke nesizathu sokubana iSundowns ke ihambise uLekay, ifuna imphindisele phaa okanye imse phaa Cape Town City, noba ke ivulela uMashego ke indawo. Kona ke ngendlela ke esijonge ngayo thina, iSundowns imthenge phaa uMashego ingananjongo yayo, ingananjongo, ingazumsebenza futhi, kodwa ke ibicima nomlilo ke ubufuna ubaswa phaa yiKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nisho ukubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle, babukeli.